0.15 ka jabo na close ta. 3, 4. Tong ki wa ka lungmong nai lou e. Ha, kya kina pa ka. USD CAD jong ha kit na. Ha? USD CAD jong kit na. USD CAD ka cho be. Na ka jo be. Na jo. To na jo. Bottom lang ta na jo. RSI chu ka vet la ke 18.5 lang go. Gold to a bit more be na. Ei tu dan kimu te lo ta ya. Yes. Not satisfactory. Pin tia. Gold khit la chu lungphai in. Ha? A khit la chu lungphai in. Gold long. 43 hi resistance zone a. Akhi pai pai hel nang le na. confirm thei a tua hi. 43 and breadth le 49 gei ding. Tun ha, hichan mong mong chu gei ding ana koi ha. 49 and breadth kal si chu 50 gei. 50 and breadth le. Tua hi, hilai kona hi. 32 and breadth nga le, 31 and breadth nga le, next 25. Tapa. Bula pa. Hung ya. Equity ka nung. Equity. Equity ka nung. Oh, ultra chok chok ya. Azu, azu. Azu, azu ya. Mai pura goal tham la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hi bro, kagun lai view. Hei, nai khat chu kah ven. Kal, kal nai. Kilo ve ta mai. Kilo ta. Kilo ta hila. Ah, kilo. Chai, chai. ठीक है, नहीं, ठीक है, नहीं सकता। ना को नहीं दे, ठीक है, नहीं दे। Jania hung lou, tunia hung lou, jania hung lou, jania. Class 4 GK test tomorrow hi a. Sa, AUSD am ke palte. Hung kal talou. Ha? Hung kal talou ham. AUSD am. AUD ke kati he. A ke pan tai he. A kal pan tai tong. Ke pan ta so. AUD ke dong. Okay, okay. Go jang khe ta chu. Caroline. Oh, Caroline. Chu ho dang kai sa chu. San niam. San niam. AUD CAD hung kal tai na. Ha? Hung kal tai. Ipi hung? AUD, USD CAD. Amani chu gold toh opposite na che chu. He ma chu RSI san da da nan chu. 72 pha ke. Close lou jong tin sa di bate. Close lou jong sa ta bro. Gold vang chu, gold na bol nom le nang thu. Gold tah tah e, kicha ding. Ye hoi e. Ball chu hung khin a ke na. Khin lai a. Ha? Hoi e na. Hilai a chu ka ju pan chu, hilai a tua, an pha nai lou chu. 1934. Ka 34. Ka ju pan chu. Hung khe tai, bro. Ha? 35, 5. It's falling. Hi chu mem kihol chu. Position na, achunga chu jam khat chu kikoi dan. Hoi e na. Ti ka sei chu la, ken, a khi ding pa hi, loi khat loi ding kati ho di isme. Stress an bol ji di ana. Keima ho ke. Ji ti ha. Achung langa jong hi bai bol ngai, bol ngai bou e, sial bu ka bol le, ki block ta. Ai de. AUD USD hung ka khe pan ta na. AUD USD falling down. Hoi na lom lom e. AUD CAD lou, AUD USD na. Enge, suna kana tan tan ai. Chi vang sot a hol thei to na. Laikon chung kal kha nate. Ipi ama? UDS chu kal go ham. Khi gon nai nai. Tu kal pairs cha chom chom. Go jo loi Laikon a hung kal kha lang kati ja. Are, ipi pen ta ya tua minus bang chi te. AUD USD hi ve ta. Kei ka johna phat nai lou chu bro. AUD C, AUD USD jo. USD jang, USD ke jang kal to gu nai lou hi. Nu langa hawang ki kharo ta chu. AUD USD Laikon a kal to dan kilom sa. USD ke hi. Ha? Hilai hi kal to vang kal to hi ta. Ka kal to kit diam. Kal e. Ai vang kicho hinte. Chi. EURA, EURA DG. Gold jong sa jiji me tu chun. Khi ben lai ha. Aish. Ka sell se bon an cross vat tai la gold. Te ka johna noi lang pha nai lou chu. Ha? 1931 na he ka joh chu. Gold lo. Atung lang kan kijoh na. Kal kit ta gold. Yes, USD CAD hi. Khet to le. Bona. USD CAD na, bro. Ka johna line hi pha di de 76104. Ayo, 1000 lang, 1000 lang mai na si. Tua hi, ayo, 2000 lang mai na si. 2000. Na so. Ijat ang ban khat account size. Ka su le mo mo ta mo ta. Ya ta ta mi ya ya na. 50,000 a kona na. Ya ta. Last week na. Ya, ni ko ni na. Oh, he na. Na bol hoi na, na bol hoi be sine kitin nong man la bui. Ai, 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 wang chu na. Si ma nan ki block sa le, asa bui. Si wang he, hoi da. Si more than 3 lakhs ta le si. No? Ai, 2000 chan withdraw jin na. Ni tu coming week le hen na. Tu coming week. Ken na, bro. 10,000 target chu. Tu lha sunga na. Ka ti dan chu withdraw chu pham mo lou na. Ai vanga he ka goal khe khen lai na. Lai chu khal lu da bol. Lou ta banga khom kho na. RSI correction bol hi. 1 minute na RSI upai um talo pi la ta. Ja chu 20 lang an pha se. RSI na. 1 minute na chu RSI chu applicable be se lo. Ai cha chu correction hung bol hin ti ka ti. RSI correction ti dan chu. Akal ngai chu la RSI correction bol la le. Tai 49 dep ngai chu RSI. Tai hi nom ja hi kal chu la, neo khat hung kal chu la. Yeah. Ai no. Vet nom ta me na. Vet nom ta na. Ya. Themkhat na na. Themkhat close na. 7 chu la. Buta. Hilai lai na ka ju na hi ana. A lot size na lim thei chu, na mom 20, 20 na. Hi chu ya minus kha chi chu. Sa pha ko ti. Hoi chama ka den dal dang a. Hoi chu bro, hoi, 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 hoi. Hoi chu goal hoi. Pha na rai ka de he. Na close am. Goal na close den. Ang ba close. Hoi chu pha na rai chu ka de. Bata, ka den goal chu. Ti su chi su thei ngai ta hiang na. Position hi, ang kan hi. Safe nai chu na. Ong kha kha yang le na. Ipra 0 point ana kha mo. Goal ham. Goal he. Goal he risky e. Atam ho tu kha ma to. Vet nom le na. Chat le le yang na. Ni ken ni hung dan tan te ki kha man. Ajo ajo. Hi, la hin na. Ka gel dan hin. 1 lakh ko to withdraw song khat, song pia pa song. Ga nu na tong. Tua hi song pia pa chu hilou in na. Adang ama sanga, ama koma ka tao hi ana. Chomkhat ni ngai ka ti a. Adang ho jo hi na. Loi te, loi pang sang song a kila na. I vet le chun vet lel mo um thua na. Ei vang a chu kisei thei lou tua hi na, bro. Ka bol got dan hi. Ka bat ho sisi thong khat na, abon bon a thong khat na na. 20 loi, 30 loi ta ni la. Chu lou hai di. Na ti lou ha. Chang chu isu. Ei chu. Isu. Chang chu good idea. Ei chu mi khat chu ipi a le kichai jeng dia na. Ma cha ja kin ne lou. As, i khat chu na kal kit khat le, AUD USD chu. Hiche line hi apha ngai chu. USDC a ki, USD sa pa. Hilang la kana close kam ta chu. Hichang hi chung langa position a um tam jeh hina. Ti hong hi. Ei chu minus hung chi la tama tam ni chu. Ka lot thai la hi ai. Kipah behseh dang dang sanga. Na ka mu chu kipah lou hi. Ai, chi ai sun jana ka boipi chu. Account size len mo mo len tho ta ya na. Hoisen ta ba hoisen boipi na. Account size len tan tin. Si bang hi na, i tin tiong le. Ta ba na, na ki blow sa lou ni. Chi ki blow sa le chu mi mong mong kita chu bro. Chu ki blow le ta ba na. Na ti lou ha. A mi mong mong kita chu. Din do na ding chu chance a ha ta chu. Account ni chu ka manage. Tiu tang khat pa hi. 4179. Koi a ham? Mi ama loi te ni chu. Nung sat na. Tu chunga hi akidam a le na bro. Laptop khat, desktop ham laptop ham na. Ki khat mo, do le. Khop to pi tam khe. Khop to pi nai lou de. Aki kihop jong le trading, eimani vei tong chu eima changa hing le na. Achu ban kihop to pin lang, nanga pa chun tha ve ne kati chu. Ne, chiang chu na. Kati na kha chu chi ong ki blow le boi na. Khat pa chu le risk la thei ta chu ong ki blow na boi chu na. Kha ve withdraw nang na. Lo khut na ama chan ja chu kha ve withdraw nang pi tong. Tu ka mang 20,030, itian a pat tam. 20,030 ti ham. A thim na itian a pat tam chi. Last week. Last week ide tu kan Thursday ni. 50,000 more than in pi jong le chu kipa khop se diu ta chu. No, tua hi a kia hop chu. 50,000 more than lo. Amani u ta. Ka loi pa khat pa jong sum su su in to hi. Kati chu na. Kin kati na chu chi 674 la hi with khat deposit bol chu. 1,200 tabang pi jong chun kipa diu tai kati chu. Dollar chu. Lo, a ke hop dik ti ya na. Ti mo hi, ti mo thei lo chu. Nang gel gel chu. Ai lo le tu chun a ke ken hop pi jong le chun. A bon an tha ko jong ko ya het o. Hello. So ki hop pi jong ko ya het o. Hichi jong ki mo blow sanga chu them dan chu. Ga pia trust ni a le sum ki hol ve thei chu la. Mi wan po. Tua hi na. Hitin bol te. Chi hi na. Withdraw lang pi don lang. Ama chun trust gen o. At le koi tho tho de. Chi pha le ki thu tin desktop cho tin manage khom te. Tua hi. Tua hi le. Ta. Kho ti lo mai boipi kham ki um nai hi na. Mi hung tam pha le hung ki tho le chu hoi diwa. Mi ni ho, chun ho chu, ki, minute i khat jang nai lo na. Okay. Min dam pha le. Idea. Tua hi lang lang a hi. Gold chu, ni kati ipi ti dinga namu, kal dinga namu. Ni se ham. RSI correction bol na tua tu. Achi to lang na. Kal hi ta bro. Gold ha se akhiri. Ka tha nung na kang chang. Ka tension chan ge phai lhom e. As. Tension chu ha ha he. Ka. Kiang jing a hi na. Ka sei banga chu ka withdraw ding in na. Pathen pha sa hung kikhat thei na le na. Ama chu ka pi doh ding cheu phat le hoi sela kichip ta chu. Tua na. Bolang a pang chu. Ma, hung khat ka vat ngai ding. Ai, hung a tu ngai ngai di hat ro na. Ve nai lo di chu. Ka ti chu, ve nai ho. Boi diu diu na, ka vat ho na. To, so. A ji chu na. Chu nga plan ni ho na. Ta he. Ama chu nang sei ma hi le. Ken sei nge. Vat a kidoi diu nai lo pi chu. Ne thi ma. Vang anei lo jeh a hung kiblow le chun thu khat hi chu. A kichep dan mo pam lo ma. Vet dan hi lo na. Vang nei lo jeh a hung kiblow le thu khat hi a. Tua chu vang nei lo ji lo in. Thei mo mo lo chu a kichep dan pa chu. Mi a tham sa le, Pathen tham sa le na. Hi kal dan pi a di gu them po. Bi jong. Goal hi na. USD CAD chu na koi na le am? A hoi, koi, koi jeng o. A hoi e. Koi tu da. USD CAD o. Ka buy na pha nai lou. Nang noi lang na buy lou be lou dan na. Ha? Noi lang na buy be lou dan. Eh, noi lang khat sese ka buy be. RSI vet le vang than um hi USD CAD a. Na, hichan phat a RSI 48 ho in lai e. 70 lang an pha in na. Amaho movement an bol ta tau na. 78 i lang pha in tu. Ai vang a he. Ka doubt na khat. Eh, gold chu ha ka le. Tua. USD CAD hung thi ta chu. Ka chalin minus 11 lang ge ge to. Ai, sang ni lang minus khat ti ya na. Ka le yang hoi khat na. Gold ya hung chi chu. Hai. Close also. Toi positive khat chang lam. Chi hi. Hi chu hoi, chu hoi na suhmo chu. Hichi hi. Lai lot size lin kana jo kha na. Hichi candle lai kana jo hi chu. Hichi candle lai na. Ka jo le chi su pe pe lou na. Iya, minus ha chi. Lai to, a to di yang lou to. Ha. USD CAD ang hi kini. Ai chu ta hi lot size ni mo mong tan jo to te ding ha. Gold hi chu kya hi. Ka lungdan um hi gold hi chu. Gold ka ke lang to to. Akal hello pia tin. 15 minutes sun beti kal ding nom. Go long. Ai bang, kal ding a ka tahsan da. Rejection bang chi chu na. Lai ka ha lo chu pian na. Ilang a lot size lin na kila ho chu vet le chu. Abon in kikha le pha dia hiam chu. Kan na chu. Dollar khat hin lo ya chu. 0.2 ya chu ka close to chu. Tunia ve tong sese minus hi tan chi yang le kho lo, kho nai lo chu. Na. Tunia ijat lhing ta. 795. Gim nei ta ve. Ton na ta kilo ve. Hichi pa hi 956. Jania chu lakh khat val ka ve tong. Jania. Kama sa jania. Jania dong ki ko la fat pik mo mo na no. Hello, tu poi lai ta hi na. Jani chu date 5 na. Date 5 na. Date 5 na. Date 5, date 5. Ne, tuni date 5 na. Jani date 4 na le. Date 4 to date 4 na. 698 na. 1698. 1698 cha pa gim nei ta ve. Ai, wa, wa, dia chu ki mu khop lo na. Anop na jong um hinte na. Ai, bro, chi hai hi. Nop na mu lo. Lai vang chu nop na vang um hi ve ta. Eh, ai chu. Kilon ding chance lin na, la chu. Kilon ding chance lin lo. Jani di sa chu minus ka chi be lo. Ye da ma. Tuni ho chu ti ja um thu ya na. Ale, iti, ale, market chu nang favor a chi dan chu na. Market hi ka lut ho hoi a hoi thei. Gold a kichep u ya na. Gold a kichep u ya. Buy kan kibol na chu. Hi lang hi chu la. Nung ta buy kan bol a. Lot size. Ala na man ding pa tam ta kan la. Lai la long a he. Close na. Aban lai la long a scalping ka bol le na. Hi chu chu. Jani nop na chu. Gold chu hin ka lin tian ti a, ken khit he ka ti. Phai hoi sen bon. Gold hung hi, ka close lo di bate. Position ja hung chu closing ko. Piang ti ya. ni khat in 10,000 i bol sa ka ve mang kei. 8,000 bol sa ka ve mang kei le. Check sin lo ko. Taba nang hi account neo kichen de nei he. Account neo thei lou chu bro. Keo kei chu account neo kichen de. Account neo ka kichep thei lou pi chu. Ei chu ka kichep dan style pa hi na. Account neo kichep lou pi chu. Pen. Na kha man ta. Goal bon a kha ta. Kha ing chu, goal chu risky val na. Ai, vang a, i kha chu na ha khi ang khi mo le ham, noi lang pe. Ai. Khi ang khi le, tha cho khi le khi ing chu na noi lang a na. Ti la na. A ki lo lo le, tunia tong hi, ka le, pha mai lo khi ki ayo. Ama hi, ka pa hi, ka pa neo chu, ka gai chu. Ama hi ka gai kiti le, dollar kipatna hi, mina 50 kivei tong ta, dollar kipatna hi ama hi. 199 na. Ai, na. Ni na, bo, in kute hi na. Thil pha chu seipeh na. Kipa ven. Hoi na ba jiem dollar kipatna. A kipatna kati hi. A kipatna hoi a kipat jiem. A deposit ja ve tong. Last week ti ve tong. Last week na. 130 ana kipatna 190 ana ta na. Ya 190 na profit na. Aha. Tunia da hoi. Hello. Ka kipana hi na bro. Ka kipana hi. Kei min, an loi le pai, loi le pai hi, aman chu i kithokhompi ho na. An vei tong la kipa di sa chu. Ei chu, ipi ham, nangin struggle na na bol na, khat na kho na na. Loi le pai khat le ni an phatchompi jeng le na. Kipa ma um chu na ti lou ha. Hello, ipi ham, inner feeling, happiness pa kho ja chom chu. Mi ahung mana le chun nop kisa lou na. Pai lang. Ne ti ma, ka ti dan chu. Ni ti kho kho a mi ahung kisumang tabang na. Minus jeng chu. Ti hi USD CAD ha kal dan hi. Ha kal e. USD CAD kal dan hi. Close din ti ha. Go chu ta, khi tu ta lou na le, ima close ni ta pha chu. Ni ti la ha. Iu di iu di chu. Hilai chu. An kha kha le na. Dot 0.20 kila hin din na. Na sa di chu tong ha. Ni kha bo lo. EURAUD um cha bu ye na. Ama ne currency pair hoi na bro. Ma bo bo lo di chu. Opportunity mu kha le bo bo le na. Ato le, ka thim lou chu. Ka o danin, ka ni thum kein. G a he minus tam chi chu. Lo sai kiri da ya hona. Jao kha group a today's profit kan post e. AUSD hi ka cho be da ham, ka ju be da ham. Hello, hello. Be tong o graph to. Lai han break le na. Lai break sa sa sa. Ya, ya, ya. Oh, ya, me na sin tam chi hong kal kha ang le. Ahoi ta ve. AUD USD chu. USD CAD jong chu hoi lou. USD CAD kya chu na pha nai lou. An pha ta. Ya. Samu chu ka nui a chu. Ijo laga positive a plus 32 chi le. Akikha lou na. Close in kati la, close lou chu. Kya in close in kati ya. Close lou pen confidence nei nei cha ve cho ve. Chin la ma chu ki blow cho ne na. Cha. Kei lai chu ki blow cho dim se. Ipi ham, right decision ngai chu. Kati, khat jong chu, hung kal kit ko ta banga. Ai banga, lai kona mo kal ding a ka koi. Hoi cham. AUD USD chu. Kin lai di chu na. RSI ang tong 44 bet lai na. Cho hi ta ta pha le RSI 20, 30 jong dei cho. Gold hoilang gei a khia. Khia, aha, khia da. 27, 27 pha ta. 25 ani kala sell bot na. 25 bot. Tunia dinga gold a chu sell bol na ho chu, di chana chu chungnung a chu bol ho chu na. Ho chu, i khat di dol ta. 25 ani kala sell beren di lo. Ka dia. Che kang hi kile do nong ke te ka dia si. Ka dia nong san. Kibi ang kiu lai ba ta. Kiu ang kibi lai te. Gold hi na. Jo a kia chu di cho. Kal de ka ti cho. Tong hi na. Ka ba dan hong kal kit da ka mu. Naya 25 ho be chong ho da. Ka buy di be do le. Na kina buy na stop sa. Stop de ha. To sang vang ka kihol ta ke. Ayo tun kihol na. Gold ong. Ayo nanga pa tun na. Na entry na hung chu. Ila la nga entry nga tu nga entry chu hoi hoi chu. Ayo nga bui ta chu lai lai ta chu. Thap ta ka thap ka kal bia de kya chu kim lo ding am. Khat jong chu khi khat he. As. Current ni bou minus seta. USD CAD to EUR AUD. Hoi mo mo nge. Si. Kivan bak thei he. Chi veo. 4 hour candle a na. Morning star an form ko chu. Na ti lo ha, hichi hi na. Morning star hi lo, kita. Hammer. Hammer na. Hoi mo mo chu 4 hour an form kiti na bro. Ti ka wala ko em lo chu. 1 hour la, tu chom le, 4 hour an form na. Ji kha lop lo do. Kha lop lo chu.